Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хула администрацийӗ культурӑпа спорт, вӗренӳ тытӑмӗнче пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ ачасене ятарлӑ стипендисем парса чысларӗ. Наркополицейскисем ӑс-тӑна анратакан хутӑша сутакансене те, ӑна туянакансене те тытса чарнӑ. Вӗсене 10-20 ҫула ирӗкрен хӑтарма пултарӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул бульварӗнче Раштав ярмӑркки ӗҫлет. Хӗрлӗ лапамра Хӗл Мучин резиденцийӗ. Ҫутӑ ҫул туннель тӑрӑх Анне монуменчӗ патне ҫитме пулать. Паян Чӑваш Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем 2015-мӗш ҫула пӗтӗмлетес тӗллевпе пухӑнчӗҫ. Сессие парламент спикерӗ Юрий Попов ертсе пычӗ. 2015-мӗш ҫул асра юлмалли пулӑмсемпе пуян. Республика Пуҫлӑхне суйланӑ, тӗрлӗ пӗлтерӗшлӗ саккунсем йышӑннӑ. 2016-мӗш ҫул та питӗ яваплӑ. Авӑн уйӑхӗн 16-мӗшӗнче Патшалӑх Канашӗн депутачӗсене суйламалла пулӗ. Пурӗ 80 ытла саккун проекчӗ кӑҫал пӑхса тухнӑ. Вӗсене партисем тӑрӑх пайламалла мар терӗҫ тухса калаҫакан депутатсем. Пирӗн тӗп тивӗҫ – суйлавҫӑсен ыйтӑвӗсене тивӗҫтересси. Ҫавӑнпа та вӗсен пурнӑҫне лайӑхлатма, ҫивӗч ыйтӑвӗсене татса пама тӑрӑшмалла терӗҫ. Пӗтӗмлетӳллӗ сессин кун йӗркине 12 ыйту кӗртнӗ. Пӗрремӗшӗ – Чӑваш Республикин ӗҫ ветеранӗсем ҫинчен. Ӗҫ тата социаллӑ хӳтӗлев министрӗ Сергей Дмитриев ҫак саккун проектӗнче ку категорине кӗрекен граждансене палӑртнӑ. Вӗсен Чӑваш Енре пурӑнмалла, нумай ҫул пӗр ӗҫре вӑй хумалла, патшалӑх наградисене тивӗҫмелле. Ӗҫ стажӗ вара 37 ҫул та 5 уйӑх, 40 ҫул та 5 уйӑх пулмалла. Тӑтӑшах ӗҫ йӗркине пӑсакансене ӗҫ ветеранӗн ятне памасса та пултараҫҫӗ. Ыйтӑва депутатсем вӑрах сӳтсе явнӑ хыҫҫӑн иккӗмӗш вулавра йышӑнчӗҫ. Депутатсен аппаратне икӗ ҫулта 10% чакарнине те палӑртмалла. Ҫавӑн пекех Чӑваш Патшалӑх Канашӗн сессинче ытти саккун проекчӗсене те пӑхса тухрӗҫ. Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Олег Якимов, Республика. Раҫҫейри вӗренӳ йӗркине лайӑхрах аталантармалла. Ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин ирттернӗ Патшалӑх Канашӗн ларӑвӗнче шӑпах ҫакӑн пирки калаҫрӗҫ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Чӑваш Енре ачасене пур енлӗн аталанма, тивӗҫлӗ воспитани парас тата прависене хӳтӗлес тӗлӗшпе ҫителӗклӗ майсем туса панӑ. Кӑтарту куҫ умӗнче. Чӑваш Республики ача-пӑчасене аталанмалли чи меллӗ 10 регион йышне кӗнӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ ҫумӗнчи ачасен правине хӳтӗлекен уполномоченнӑй Павел Астахов ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳ тунӑ. Паянхи куна Чӑваш Республикинче 469 организаци. Вӗсем пурте пуҫламӑш, тӗп, вӑтам пӗлӳ паракан программӑсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Чӑваш Республики ытти Раҫҫей Федераци регионсемпе танлаштарсан паянхи куна лайӑх шайра тесе каласшӑн. Ҫавӑнпа та тав сӑмахӗ каласшӑн эпӗ пӗтӗм ашшӗ-амӑшӗсене, пӗтӗм учительсене, шкул директорӗсене, профессионаллӑ училище, техникум ертӳҫисене ҫавнашкалах аслӑ пӗлӳ паракан вӗрентӳ учрежденисен директорсене, ректорсене, профессорсене, докторсене. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн Чӑваш Республики шайӗнче паянхи куна пӗрне-пӗри ӑнланаҫҫӗ, килӗшӳ пур. Ҫак вӑй парать ачасене тӗрӗс-тӗкел ура ҫине тӑрмашкӑн. Владимир Путин пӗлӳ ҫурчӗсенче пӗр сменӑпа ҫеҫ вӗрентмеллине палӑртрӗ. Ку енӗпе Чӑваш Енри Министрсен Кабинечӗ патшалӑх программипе килӗшӳллӗн проект хатӗрленӗ. Ӑна 2025-мӗш ҫулччен пурнӑҫа кӗртмелле. Чӑваш Республикинче сусӑр ачасене аталанма меллӗ условисем туса панӑ. Вӗсен шутне 16 000 ытла ача кӗрет. Тӑрӑшулӑх хӑйӗн ҫимӗҫне пачӗ. Чӑваш Енри паллӑ ҫитӗнӳсенчен пӗри иртнӗ ҫултанпа Раҫҫей шайӗнчи олимпиадӑсен, конкурсӗсен ҫӗнтерӳҫисемпе призерӗсен шучӗ ӳсни. Кӑҫал республикӑри пилӗк шкул чи лайӑх 200 ял шкулӗ шутне кӗчӗ. Раҫҫейри вӗрентӳ министерстви ҫӗршывӗпе чи лайӑх 500 шкула та палӑртнӑ. Чӑваш Республикинчен тӑхӑр шкул вӗсен йышне кӗнӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Паян республика Пуҫлӑхӗ Перекет банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫипе Юрий Бычковскийпе ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Чӑваш Енре кредитсем парас тӗлӗшпе Перекет банкӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫленине палӑртрӗ. Ҫакӑ халӑх шаннине пӗлтерет терӗ вӑл. Паянхи кун потребительсен кредитне илекенсен шучӗ чакнӑ пулсан ипотека кредичӗ илекенсем вара нумайланнӑ. Ку Перекет банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмне ҫулталӑка лайӑх кӑтартусемпе вӗҫлеме май панӑ. Юрий Бычковский ҫитес ҫул банкра тата та ҫӗнӗ проектсем пурнӑҫа кӗртессине пӗлтерчӗ. Асамлӑ Ҫӗнӗ ҫул уявӗ ҫывхарать. Вӑл вара чӑрӑшсӑр иртмест. Кӑҫал Шупашкар хӑнисемпе кунта пурӑнакансене ҫӗнӗ симӗс чиперкке савӑнтарӗ. Республика лапамӗнче вырнаҫнӑ мӑнаҫлӑ та капӑр чӑрӑш чӗр йывӑҫран пӗрре те кая мар. Ытти чиперккесемпе танлаштарсан вара вӗсенчен самаях уйрӑлса тӑрать. Малтанах ҫӳллӗшӗпе, унӑн тӑршшӗ 25 метр. Утмӑла яхӑн вырнаҫтарнӑ ҫутатакан ҫӑлтӑрсем таҫтанах курӑнса лараҫҫӗ. Шупашкар хула администрацийӗн культура управленийӗн пай ертӳҫи Людмила Маркова пӗлтернӗ тӑрӑх, тӗп чӑрӑшӑн хакӗ монтаж ӗҫӗсемпе пӗрле пӗтӗмпе 6 миллион тенкӗ кайса ларнӑ. Пӗр пайне хыснаран уйӑрнӑ пулсан, теприне предприятисем тӑкакланӑ. Унчченхине 2006 ҫултах туяннӑ пулнӑ. Тӑхӑр ҫулта чӑрӑш самай кивелнӗ, унӑн сӑнӗ те улшӑннӑ, каркасӗ те чалӑшнӑ. Ҫавна май ҫынсене хӑрушлӑх кӳнӗ. Ытти ҫулсенчи пекех пурне те тӗрлӗ лаптӑксенче хӑйне евӗр программӑсем савӑнтарӗҫ. Калӑпӑр, Ҫӗнӗ ҫул бульварӗнче Раштав ярмӑркки вырнаҫнӑ. Хӗрлӗ лапамра Хӗл Мучин резиденцийӗ кашнине хӑй патне кӗрсе тухма йыхравлать. Часах ҫутӑ ҫул туннель тӑрӑх Анне монуменчӗ патне ҫитме май килӗ. Ҫеҫпӗл пултарулӑх академийӗнче Ҫӗнӗ ҫулхи асамлӑх академийӗ уҫӑлчӗ. Кунта ташӑ залӗсемпе фотолапамӗ, арт-галереи, ӑсталӑх класӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Кунта хӗллехи фильмсемпе мультфильмсем курса киленме май пур. Кашни шкултах пултаруллӑ ачасем пур. Вӗсемпе ашшӗ-амӑшӗ ҫеҫ мар, пӗрле вӗренекенсемпе педагогсем те мухтанаҫҫӗ. Ку ачасем вӗренӳре лайӑх ӗлкӗреҫҫӗ, спортра маттур, хулапа республика, Раҫҫей олимпиадисен ҫӗнтерӳҫисем. Шупашкарта вӗсене уйрӑммӑнах палӑртни ырӑ йӑлана кӗчӗ ӗнтӗ. Вӗренекенсене паян бала пухрӗҫ. Ачасемпе вӗсен ашшӗ-амӑшне илемлӗ пуканесем кӗтсе илчӗҫ. Шупашкарти вӗрсе каламалли инструментсен оркестрӗ килнисене Ҫӗнӗ ҫул юррисен кӗввисемпе савӑнтарчӗ. Уява килнӗ ачасенчен кашнийӗ ҫулталӑк тӑршшӗпех ырми-канми тӑрӑшнӑ. Артем Григорьев пӗрре мар чӑваш чӗлхи олимпиадине хутшӑннӑ. Ҫӗнӗ ҫул вӑл ман чи юратнӑ уяв. Эпӗ пӗчӗк чухне пулнӑ чухне Ҫӗнӗ ҫул вӑл конфетсем, парнесем. Ҫавшӑн эпӗ шӑнап. Эп пурне те экзаменсене лайӑх тытма сӗнетӗп тата кирлӗ вуза кайма. Асамлӑх академийӗн уявне 100 ытла пултаруллӑ ача хутшӑнчӗ. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗри ӑслӑлӑхпа кӑсӑкланать, иккӗмӗшсем ют ҫӗршыв чӗлхисене кӑмӑллаҫҫӗ, виҫҫӗмӗшсем вара юрра-ташша ӑста. Пултаруллӑ ҫамрӑксене хавхалантарас тӗллевпе хула администрацийӗ культурӑпа спорт, вӗренӳ тытӑмӗнче пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ ачасене ятарлӑ стипендисем парса чысларӗҫ, пурне те Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе саламларӗҫ. Ку зала пухӑннисем чи лайӑххисем пулнине, вӗсемпе шупашкарсем мухтаннине, мӑнаҫланнине пӗлтерчӗҫ. Пурне те ырлӑхпа сывлӑх сунчӗҫ. Ачасем тӗрлӗ шкултан килнӗ тантӑшӗсемпе паллашма, пӗр-пӗриншӗн чунтан савӑнма пултарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Куприна, Андрей Спиридонов. Ҫак кунсенче Мускавра Пӗтӗм Раҫҫей премийӗн ҫӗнтерӳҫисене палӑртрӗҫ. Унта Шупашкар-Арена пӑр керменне сумлӑ наградӑпа чысларӗҫ. Спорт керменӗсем 2015-мӗш ҫул пӗтӗмлетӗвӗсем конкурсра вӑл Ҫулталӑкри ҫӗнӗлӗх номинацире ҫӗнтерчӗ. Ардалион Игнатьев ячӗллӗ спортсменсене хатӗрлекен центр директорӗн ҫумӗ, Чӑваш Республикин Ҫамрӑксен правительствин спорт министрӗ Юрий Смирнов чыслава хутшӑннӑ. Шупашкарта пурӑнакансем Шупашкар-Арена пӗр керменне хаклама ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Тӗп аренӑсӑр пуҫне кунта тренировка ирттермелли каток, салтӑнса тӑхӑнмалли вырӑнсем пур. Унсӑр пуҫне кунта спорт турнирӗсем, форумсемпе куравсем, концертсем ирттерме пулать. Чӑваш Енре наркотик сутакан ушкӑна тытса чарнӑ. Вӗсем ҫынсене амфетамин сутнӑ пулнӑ. Шурӑ вилӗм сутакан ушкӑна йӗркелекенсенчен пӗри хӑй те наркоман, хальччен тӗрмере ларса тухнӑ. Вӑл Чӑваш Ене тӗрлӗ психотроплӑ хутӑшсем кӳрсе килнӗшӗн яваплӑ пулнӑ. Наркотик туянакансем ӑна ан паллаччӑр тесе вӑл вӗсемпе хӑй тӗл пулман. Наркополицейскисем ӑс-тӑна анӑратакан хутӑша сутакансене те, ӑна туянакансене те тытса чарнӑ. Специалистсем йӗркене пӑсакансем хӑйсем те психотроплӑ хутӑш тутаннине палӑртнӑ. Оперативниксем преступниксем ҫумӗнче 100 грамм наркотик тупнӑ. Пин доза валли. ҫитет ку. Наркотик сутакансен тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Вӗсене 10 ҫултан пуҫласан 20 ҫула ҫитиччен тӗрмере лартма пултараҫҫӗ. Наркомансене вара 5 ҫула ирӗкрен хӑтарӗҫ. Ӑшӑ тата сивӗ ҫанталӑк кунсерен улшӑнса тӑрать пулин те календарьпе Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарать. Республикӑри шкулсемпе ача сачӗсенче пин ытла мероприяти ирттерме палӑртнӑ. Унта 70 000 ача хутшӑнӗ. Ҫӗнӗ ҫул уявӗсенче хӗрлӗ автан ан алхастӑр тесен хӑрушсӑрлӑх йӗркисене ҫирӗп пӑхӑнмалла. Кӗҫех Ҫӗнӗ ҫул чаршавӗ тавра ҫаврӑнса мӗнпур ача савӑнӗ. Уяв йӗркелекенсем ҫулсерен ҫӗнӗлӗхсем кӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Чылайӑшӗ электричество ҫутисемпе, ҫуртасемпе тата ытти хатӗрсемпе усӑ курать. Ҫавна май пушар тухас тӗлӗшпе пысӑк хӑрушлӑх сиксе тухать. Пирӗн ача садӗнче Ҫӗнӗ ҫула теплӗх хатӗрленеҫҫӗ. Воспитательсем те, ашшӗ-амӑш те зал, елка илемлетме пулӑшаҫҫӗ. Паллах, асӑрхануллӑ пулмалла. Пушар тухас хӑрушлӑх пысӑк. Ачасене те, пире те нумай каланӑ, инструктаж ирттернӗ. Огнетушительпе те ӗҫлеме вӗрентнӗ. Ҫӗнӗ ҫул уявне ирттернӗ вӑхӑтра пӳлӗмсене тӗплӗн тишкермелле. Пушар сӳнтермелли хатӗрсем, урама тухмалли хушма алӑк пулмалла. Уйрӑмах бенгаль ҫутисем, тӗрлӗ пиротехника, шартлаксем пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратаҫҫӗ. Симӗс чӑрӑша илемлетнӗ чухне те хӑвӑрт хыпса илекен теттесемпе усӑ курмалла мар. Асӑннӑ йӗркене пӑхӑнсан вара Ҫӗнӗ ҫул уявӗ пурне те савӑнӑҫлӑ кӑмӑл-туйӑм парнелӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Анастасия Алексеева, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.